This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja cónibar, 7 tarík Me 2016. Añí Eje Umor, Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror surkí. Mog dalal ókkolé Rohingya ókkolóre Rengun loizai dibou hoói foñtót félaiyé mosibotot. Laosor presidentor dawot loi Aung San Suu Kyi adde presidentor Laosot sófor. Gas haçe ókkolóre gereftar gorí BGP ye thiañ gunári. Miku kampanir gasór fektorit oin. Hóboror kúlasa. 2012t hókumot adde Mog mili Rohingya ókkolór uore ektorfiya hámla gorí baadolóti lak lak Rohingya ókkolóre begór maincór kemot foóñsai diyé. Zeçé hítarattú solafira adde háfiya gottú mockil ódde híanolla oinno decót zai nizor górwala adde egana guccíre modot goríbolla boóut manúic but loi niyoli Thailen edde Malaysia aiyédde foñtót bicí Rohingya ókkol doriyat adde murát morigíl goi de asé. Ziín ehón bon ói zaigói baade Mog ókkolé areggúa noiya torika cúru goijjé, zibát begór maincór kem ókkolóttu Rohingya ókkolóre Rengun loizai dibou buli hoói kemottú niyalai addán foñtót loizai taráre zulúm gorér. Yar bútore Thoktottú 13 zon Rohingyare Rengun loizadde ottót Mebong thoónor fulice gelde 4 taríkor din binná 8 baze tin zon Rohingyare rosí loi bañdí raikké. Zintú ar 11 zon oinno mikká hári gílgoi. Dóri felailde tin zon Rohingya hítarare Mogór górot loizai rosí loi bañdí raikkíl. Rohingya ókkol Arkanot duk fadde híanor moukattú fáida tulibolla Mog dalal ókkolé Rengunot ham tuwai dibou buli hoói 10 lákor dóri thiañ loi loizadde hían zana giyé. Dóri felaiyé dé Rohingya tin zon hítara Mogór héçe sur goittó giyé dé adde Mogór maiyafuaindóre ottisar goittó giyé buli hoói rosí loi bon gorí rakí fotó ókkol mari sóciyal midiyat tulí fózza tuwai tosar. Mogór dalal ókkolé Rengunor lalsí dahái Rohingya ókkolóre kemottú niyolai foñtót loizai mosibotot féladde híanolla dalal ókkolóttu húciyar táibolla aros gorá zar. Laos presidentor dawot loi Bormar president adde decór hás mocora doiya ar forin ministar Aung San Suu Kyi Laosot foóñiccé. Decót noiya hókumot boni baade president adde Aung San Suu Kyi foóilabar Laosot sófor goijjé. Bormar dhákot dec Laose e bosór ASEANor ciyarmenor zimmadari adai gorér. Bormaye ASEANor taallukatoré izzot di foóilabar president adde Aung San Suu Kyi Laosot sófor goijjé buli forin ministaror ofisottu elannama niyolaiyé dé híanot leikké. President adde Aung San Suu Kyi gelde hailla házinna 4 baze Laosottu wafes Bormat foóñiccé goi. Budidong Tindongot asé dé BJPr kemottú BJPr dui nombor zimmadar loi dua só zon BJP ye Rohingyar gas haçaiya tin zonoré bicí zulúm gorí 2,70,000 thiañ gunári loiyé. 2015t tuán óilde híbat báñgil goi dé gór ókkol hón goríbolla 551 nombor militari therongottu adde Sindongor BJP ókkolóttu ejazot loi gas haitto giyíl dé hítararé gáñthi híanor BJP ókkolé honó hotá sára gereftar gorí berahámotir sáte zulúm goijjé dé hían zana giyé. Mongdo uttoror Hóñror dhílor Hácim Mokfárat asé dé Miku kampanir gas ókkolót gelde hailla házinna 8 baze oin dóijje dé hían zana giyé. Miku kampanir girósi íba 2012t Rohingya ókkolór hélaf fózzat goijjíl dé thaimot Mogór héçahottú híba hás manúic accíl. Ar híba ehón Mongdo códorir dipartmentor zimmadar dé híano zana giyé. Zibáye gas ókkol oinno mikkáttu aní Hácim Mokfárat rakí híantu zethí bái Bangladecót foóñsaito. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Follow us for more updates.